Таатта улууһун Ытык Күөлүн Солнышко уһуйаана улууска соҕотох хонуктаах оҕо саада. Кырачааннар манна нэдиэлэ устата сылдьан сырдыкка кэрэҕэ уһуйуллаллар, арааһа дьарыктаналлар. Тэрилтэ үлэтин 27 сылын сэбиэдиссэй Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Валентина Осипова салайар. 2005 сылтан хонуктаах уһуйаан аатын сүгэр Солнышкоҕа үстэриттэн алталарыгар диэри саастаах түөрт оҕо сылдьар. Төрөппүттэр баҕаларынан сэрэдэҕэ кырачааннар дьиэлэригэр баран ахтылҕаннарын таһааран кэлэллэр. Дьиэ 1985 сыллааҕы арбалет тутуу хосторо кэҥэстэр, үөрэнэргэ сайдарга бары-барыта сөп түбэһэр, арай биир кыһалҕа кыһарыйар. Дьиҥинэн бу олох сайдыытын туһунан тэтиминэн дьиҥинэн благоустройствоҕа баҕарабыт. Түүннүрү детсад холобура оҕолор манна душтаныахтаахтар, иһирдьэ туох туалет баар буолуохтаах үлэһиттэргэ да оҕолорго даҕаны. Ол пока кыаллыбакка турар, ол гыммыраттан эрэнэбит. Бу сүрдээх олох түргэнник хайдан иһэр, онон инникитин ити тулу диэхныбыт. Бу уһуйааҥҥа 88 сылтан үлэлиир билигин үҥкүүгэ уһуйааччы Валентина Викторовна сатыыр сатаабат диэн араарбакка, кырачааннары барыларын хабан, оҕо саас ойор-тэбэр үҥкүүлэрин туруорар. Быйыл биир сүбэнэн Күн оҕолоро күнчээннэр үҥкүүлүүллэр диэн бырайыак толкуйдаан, бастакы түһүмэҕэ олоххо киирбит. Оҕо барыта кыраддаҕыттан биир музыканы истэ улаатар буоллаа дии. Ону музыканы иһитиннэрэн, онно Соҕотохтуу үҥкүүлүүр эрэ оҕолорун күлэппэккэ, үҥкүүлээбэт оҕону кытта үҥкүүлүүр оҕону кытта кыттыһыннаран, оччоҕо дьэ оҕону үтүктэн бэйэтэ эмиэ хамсана сатыыр, онно баҕарар буоллаа дии, сатаабатар даҕаны. Уһуйаан 2009 сылтан экологическай хайысханы тутуһар. Маныаха дьэрэкээн тутууларынан ситэриллибит оҕо площадката, Ньургуһунтан саҕалаан араас сибэккинэн симэнэр, бэл дьэдьэни сириэдитэр күөх айылҕалара сэргэх тэрээһиннэрин ураты тыынныыр, оҕо харыстыыр, харыһыйар майгытын күүһүрдэр. Холоро манна Халаайы Ньургуһун ыһыаҕа диэн ыытабыт. Үчүгэй баай буолар, оҕолор да өбүлүүллэр, төрөппүттэр да өбүлүүллэр. Ону Зоя Лукинична Санникова аан бастаан ону хайаабыта, ыыппыта. Ону биһиги традиция курдук быйыл эмиэ ытаары сылдьабыт. Ыһыах ыытабыт. Онно ыһыахха оҕолор били бу бачча үчүгэй хатахханнар били атах атах оонньуута күрэхтэһэллэр, тусталлар, сүүрэллэр игин сөп. Күндү дьоннор күнчээннэр бу курдук өрүү даҕаны күн кырыпахтарын кэриэтэ күлүмнүү, күндэлэс күн уотунуу күлэ-үөрэ сырыттыннар. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.